Good Jesus, meek and mild. Is this a gorilla or somebody's child? Is what sit you doing up here? Mi a di helper. Di help which part? Di helper. So a yuh get di work? Mi same one. By di way, how much a week dem a pay yuh up here, mi love? $250. Well, mi love, consider yuhself getting 200. So what? 50 out a it is for mi. So yuh never know seh mi a agency. Don't give mi back di $50 and seh yuh nuh find. By di way, we something. Out a all a di cow dem inna di pen, wah mek yuh alone have three horn? And when yuh look pon it, yuh know seh a whole cow, yuh know. Hey! Mi waan tell yuh something, yuh know. Hey! A long ting now weh mi mother have, yuh know. And yuh see mi, look pon mi. Dem seh mi a di cutest one. Look here, mi love. If yuh a di cutest one out a yuh family, yuh see when dem a come a town come look fi yuh, a underground dem live. Tell dem do not come up here. We capture people like unu and put unu up a zoo. Oh. So look here now, maybe we can turn friend. Mi name Girlie. And a mi get di work gi yuh. So yuh haffi respect mi, mi love. So, this is Master Trevor place. So, yuh see Lana, yuh see Lana, Lana, mi friend, and Lana down a my yard. Lana down deh stay fi long. Yes. Hey! Left di people dem phone. Okay. Yuh see Lana? Lana is a nice girl. Boy, mi body! How yuh do, mi love? Do yuh a mak di cow dem? Don't worry, that yuh hear? It's alright. Don't calm yuhself, mi love. And yuh see, dem love video di dance. People love video, stone love dance. So anytime yuh see di camera come round so, with di light pon it, duck. Why yuh must do that? Because yuh nuh ready fi di video light yet. Okay. So everything alright up here? Yeah, man. What yuh mean, yeah, man? Everything alright. Look here now. Yuh see Miss Queenie? Miss Queenie a rich woman. Miss Queenie is rich woman. Queenie have money. I want yuh thief out every red cent out a weh Miss Queenie have. And when yuh thief it, come gi mi, yuh know. Don't think it yuhself alone, 'cause any yuh do it, mi love, yuh go dead. Mi a go inna back and see if mi can get something fi eat. Sit inna di fridge. Come on. But what a gyal when can face di door in? But if yuh hear di door seh knock, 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 and a girlie don't let mi in, mi in yah long time. Siddung. Yuh see di house yah, a Master Trevor used to own it. So what happen? Him own mortgage pon it, mi love. And Miss Queenie go down di magic board and pay off every red cent. That mean seh a catch, di bwoy a catch. And mek yuh call off a di phone now. No! Mi just get di work and mi nuh want yuh mek mi lose it. No! Thanks. Hello? Can I speak to Mr.? Yes, can I speak to Baker? Hi, Baker. Mr. Baker, I have a cuteness fi gi yuh. Yes, her name is Ergato. But if yuh want cut it short, yuh can call her Gat. How yuh mean if she look good? Same how di name sound, a same way she look. Mi friend seh yuh how much? 27. She tell mi seh she a 27.